إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, tou grander, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn donn nou enn din, enn din ki li repoz lor bann prinsip. Sak enn prinsip ki ena dan Lislam, se enn prinsip ki ena nou dibien ladan. E alor, nou konpran par sa, selwi ki li respekte bann prinsip de Lislam, sak enn prinsip ki ena dan Lislam, li respekte sa prinsip la, li pou amenn enn lavi, enn lavi an lord, enn lavi disipline, enn lavi avek trankilite. E lekontrer, selwi ki kontredir bann prinsip de Lislam, li pou vinn enn dimoun ki pa pou ena disiplinn dan so lavi. Li pou vinn enn dimoun ki pou ena boukou, li pou fer boukou kalite gaf. E so lavi, olie ranpli ek trankilite, li pou enn dimoun ki toultan li res regrete mem, kifer inn dir sa, kifer inn fer sa. Alor zordi, inshallah, nou pou koz konsernan enn parmi bann prinsip de Lislam. Enn parmi bann prinsip de Lislam ki ena nou dibien ladan, ena nou bienet ladan. Si nou pa respekte sa, ena boukou regre ladan. Ena boukou regre pou selwi ki pa respekte sa. Ki sa prinsip la sa? Se seki nou dir, dan lavi, fodre pa prese. Dan lavi, fodre pa prese. Pa prese pou fini dir enn zafer. Pa prese pou fini fer enn zafer. Pa prese pou fini pran enn desizion, pou fini pran enn stand, pou fini fer enn zizman. E azordi zour, sirtou ek sa zafer Facebook, ena dimoun kan ou get zot, pa'nn demann li, li zis fer comment, li zis donn so lopinion, oubien kouma enn kiksoz rant kot li, li zis pe forward. Alor, kan pa pe respekte sa prinsip ki apel pa prese, ena boukou gaf ki dimoun fer. Li pa'nn lir mem, li pa'nn konpran mem, li zis pe reponn. Li napa lir, li napa konpran, li pe fer comment. Parfwa mo pe koumans fer enn kozri, mo ankor pe koumanse, li pe fer comment, me to pa ankor ekout mwa. Ki mo'nn dir, ki mo pa'nn dir, to pa ankor kone, to pa ankor konpran, to koumans fer comment. Alor sa se enn parmi bann kiksoz ki montre nou, kan nou napa respekte bann prinsip de Lislam, nou pou fer boukou bann gaf dan nou lavi. Sirtou kan nou pran bann zenn, enn parmi bann kiksoz ki bann zenn fer erer ladan, se seki zot apel lamour. Kouma nou kone, alhamdulillah, nou bann zenn pa get fim indien, me enn zenn ki get fim indien, fim indien detrir enn dimoun. Li fer li krwar lavi se pyar, lavi se to'nn amoure, li'nn amoure. Premie nazar mem, to'nn extra kontan li, li'nn extra kontan twa. E la, pou amenn enn, kouma dir, pou fer enn jihad, pou resi, pou ki zot reisi dan zot lamour, zot resi marye. E li pe krwar la, li kan li pou marye, pou ena zis fler roz ki pou tale devan li, parski li'nn marye ek so avek so garson ki li'nn kontan, oubien ek so tifi ki li'nn kontan. Sa bann, seki nou apel kontan la, ena boukou erer ki nou bann zenn fer. Se enn kontan ki to'nn kontan, to'nn prese. To'nn prese pou kontan sa tifi la. To'nn prese pou kontan sa garson la. Inn prese, inn marye. Apre 2 mwa, apre 3 mwa, nou trouv maryaz inn kase. Kifer? Enn desizion ki pa'nn pran avek refleksion, pa'nn pran avek sazes, pa'nn pran avek konsiltasion. Lor lari inn trouve, inn kontan, extra kontan pou marye avek limem, pena pli bon garson ki sa, pena pli bon tifi ki sa. Alor sa se bann erer. Kouma kan nou prese dan lavi, nou pou fer bann erer. Dan Koran, dan hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "التؤدة والاقتصاد والسمت الحسن جزء من 24 جزءا من النبوة." Leprofet dir, fer lesoz lantman. Fer lesoz lantman, pa prese, pa eksite. Kalm, kalm, gard to kalm. Lerla to dir kiksoz. Gard to kalm, lerla to fer kiksoz. Pa eksite. Leprofet dir, fer lesoz pozeman e fer lesoz dan enn zis milie, pa egzazere. E osi seki nou apel السمت الحسن, enn bon alir, enn bon aparans, enn bon konportman. Leprofet dir sa li form parti enn parmi, enn 24em de النبوة. Vedir, enn profet, li, li ena sa bann kalite la dan li. Enn profet, se li ki Allah Taala anbelir so, vedir, anbelir so personalite avek bann karakteristik parey. Enn profet, li pou enn dimoun ki ena التؤدة, li pou enn dimoun ki ena, li fer lesoz kalman, pozeman. Enn profet, li enn dimoun ki ena, li lor le zis milie, li pa egzazere. Enn profet, li ena enn bon konportman. Donk sa se bann kalite ki ena dan enn profet. Selwi ki pe devlop sa dan li, li pe devlop bann kalite ki finn ena dan profet. Donk, nou trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pe montre nou ki sa se enn bon kalite ki bizin ena dan enn dimoun. E enn fwa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti dir a enn sahabi, "إن فيك خصلتين يحبهما الله، الحلم والأناة." Leprofet dir li, ena de kalite dan twa Allah kontan. Leprofet dir a enn sahabi, ena de kalite dan twa, Allah kontan sa de kalite la. الحلم, الحلم se, nou kapav dir, enn self-control, kot enn dimoun, li konn pardone, li konn les ale, li pa kas latet, pa tou ti zafer li fer vinn gro problem. Li les tonbe, kot kapav les tonbe, li napa, on va dire, rann le mal par le mal, li konn pardone, sa se الحلم. Enn dimoun ki konn pardone, e deziem, والأناة, deziem kalite ki Allah kontan dan twa, se to enn dimoun ki to fer lesoz pozeman. To enn dimoun ki to fer lesoz pozeman. Ena dimoun, li'nn aprann gramatin. Li pa ankor konfirme, li finn pran desizion. Atann, pa twa premie dimoun ki pe aprann, pa twa premie dimoun ki pran leson, pa twa premie dimoun ki pe ekout koze. Ekoute, konpran, poz kestion, reflesi bien, le pour, le kont, mezire, lerla pran desizion. Pa, kouma dir, pe pran desizion, inn eklate, pe pran desizion dan enn vites, sa se bann erer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "التؤدة في كل شيء خير إلا في عمل الآخرة." Fer lesoz pozeman dan tou kiksoz li bon, exsepte dan bann aksion ki amenn ver Jannat, ver bann aksion de akhirat. Vedir, pou salat, presipite al fer to salat. Lektir, presipite al lir to Koran. Tou bon aksion, prese. Vedir, presipite fer bon aksion. Sa Lislam inn ansegn nou. Pa dir taler mo pou lir, taler mo pou fer. Non, fer li vit vit, pa tarde. Pa tarde, vedir presipite ver bon aksion. Presipite ver bon aksion, sa li enn lansegnman de Lislam. Alor Leprofet pe dir, prese, fer lesoz pozeman dan tou kiksoz li bon. Dan tou kiksoz li bon, exsepte dan amal dan akhirat. Vedir, pou aksepte sa demann la, pa pou aksepte sa demann la, pou al delavan, pa pou al delavan, pou al dan sa biznes la, pa pou fer, pa pou ale. Tou sa bann kiksoz la, se bann desizion dan lavi ki parfwa enn dimoun inn pran. Li'nn mal pran so desizion maryaz, enn lexistans li res regrete. Enn lexistans, enn desizion, enn zour, de zour. Li'nn prese, li pa'nn konsilte, li pa'nn pran ransegnman, li'nn zis aksepte, e get zordi so lavi, kouma dir, amer, li'nn prese dan sa kiksoz la. Alor sa, se enn lexanp. Koumsamem, ena boukou lexanp dan lavi nou tou. Dan lavi nou tou, parfwa nou prese, nou dir nou garson enn kiksoz, enn relasion papa-garson inn gate. Enn mama inn dir so belfi enn kiksoz, linn prese inn al dir, enn relasion belfi, belmer inn gate, pou toultan pa pou redrese ankor sa. Kifer? Inn al prese pou dir enn kiksoz, pa'nn konfirme, pa'nn kone dan ki kontex, inn zis fer tapaz, e get zordi kouma enn relasion finn gate. E nou ena enn bann savan, li dir, قال بعض الحكماء: إياك والعجلة, fer twa atansion prese, pa prese. فإن العرب كانت تكنيها أم الندامة. عجلة، ندامة. عجلة vedir prese, ندامة vedir regre. عجلة، ندامة. Alor sa savan la dir, bann Arab dir, عجلة se mama ندامة. عجلة se mama ندامة. Vedir, prese se la maman du regret. Kan to prese, to pou regrete. Si to prese, to pou regrete. Bann Arab, toultan zot dir, prese se mama regre. Vedir, selwi ki prese, tou so zafer, li eksite, li dir, li fer, li pran desizion, sa dimoun la pou ena zis regre dan so lavi. Lerla li dir, لأن صاحبها يقول قبل أن يعلم. Parski selwi ki prese, li fini dir kiksoz, li pa mem kone. ويجيب قبل أن يفهم. Li fini reponn, li pa ankor konpran. ويعزم قبل أن يفكر. Li fini determine san refleksion. Li pa'nn pran desizion, li pa'nn reflesi, non, li pran desizion. ويقطع قبل أن يقدر. Li fini transe dan kiksoz san evalie. Li pa'nn get le pour, le kont, li zis al delavan. ويحمد قبل أن يجرب. Li fini flate san ki li fer lexperyans. ويذم قبل أن يخبر. E li fini blame san ki, kouma dir, li gagn informasion ki bizin. Vedir, enn dimoun ki prese, li flate. Kouma ena sertin dimoun, kan ou get li flat enn kikenn, sa krwar li pli bon dimoun ki li pena. Zwenn li apre 2 mwa. Zwenn li apre 2 mwa, sa kalite kritike li pe kritik li, kritik li la, kouma dir pli move dimoun ki li pena. E fek la 2 mwa de sela kan ti zwenn twa, sa kalite flate la, kouma dir pli bon dimoun ki li pena. Zordi apre 2 mwa kan pe zwenn twa, pli move dimoun ki li pena. Me kot problem? Problem la ar li. Problem la ar li, li prese pou flate, kan li trouv enn de ti erer, li trouv kouma dir, non, sa pli move dimoun ki li napena. Alor, sa se enn parol de bann salaf, enn parol de bann oulama, kouma pe dir, fer atansion seki apel prese. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li koz konsernan qissatul ifk, bann la ti met enn tas lor Aisha. Bann la ti met enn tas lor Aisha. Allah Ta'ala dir, إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. Allah Ta'ala dir, sa parol, sa tas lor Aisha la, zot inn resevwar sa avek zot lalang, sa la pe koze, lot la pe koze, sa la pe koze, lot la pe koze, to'nn zis trap sa. Zot pe dir avek zot labous kiksoz ki zot napena konesans. Enn nouvel Aisha inn fer zina, enn nouvel pe fane. Allah Ta'ala pe dir, zot tann sa e zot pe zis pronons sa, وتحسبونه هينا. To pe krwar twa enn sinp parol sa. To pe krwar enn sinp parol sa, وهو عند الله عظيم, me opre d'Allah, li enn kiksoz ki grav. Me opre d'Allah, li enn kiksoz ki grav. Donk, Allah Ta'ala pe montre isi ki finn ena sertin dimoun inn fer erer. Kan enn rimer pe fane, zot zis pronons sa, zot, kouma dir, kontribie dan propaz sa rimer la. Zot pe krwar sinp sa nouvel la, zot tou pe krwar sa, zot isi, zot pe krwar sa. Allah Ta'ala dir enn kiksoz ki grav. E kan nou get bazan lor la, bann salaf rahimahumullah, kan ti ariv, kan ti pe koz din, sakenn koumadir ti pe kasiet deryer so kamarad. Koze twa. Apre mo, pou ki mwa mo napa koze? Pou ki mwa mo pa koze? Kifer? Parski donn enn fatwa, ena pou al reponn kot Allah. Ena pou al reponn kot Allah sak fatwa ki nou done. Alor, kan nou get bann salaf rahimahumullah, zot pa ti pe prese dan sa kiksoz la. Al-Husayn ibn al-Azdi, li dir, إن أحدكم ليفتي في المسألة ولو وردت على عمر لجمع لها أهل بدر. Li dir, Zot, parmi zot, ena pe donn fatwa dan enn mas'ala. Si sa mem mas'ala la ti vinn devan Omar, Omar ti pou rasanble bann sahaba ki'nn partisip dan lager Badr, li ti pou konsilte bann la, lerla li ti pou donn fatwa. Lerla li ti pou donn fatwa. Donk, vedir problem pa depi zordi sa. Problem la depi sa lepok la. Sa tabi'i la pe dir, zot pe donn fatwa, zot pe prese pou donn fatwa. Si sa mas'ala la ti vinn kot Omar, Omar pa ti pou permet li, limem li, pou donn fatwa. Li ti pou rasanble Ahlu Badr, vedir bann pli gran sahaba, li ti pou konsilte zot, lerla li ti pou donn enn fatwa. Alor, kone ki ena bann dimoun, zot prese pou dir kiksoz dan din, sa li halal, sa li haram, sa sunna, sa bid'a, sa shirk, sa kouf, sa se lor laverite, sa dan legarman. Zot zis dir, san ki zot donn zot lapenn pou kone eski li koumsa, li napa koumsa. Alor kone ki sa se, li vinn, kan enn dimoun pe prese dan din, e li fer bann gaf. Ena boukou dimoun, bann frer, nou kone, nou konn zot. Zame zot inn tande, zame zot inn ekoute, zame zot inn ekoute, zot zis pran enn, zot zis fer sertenn comment, zot zis pran enn desizion ki sa li napa bon. Dan Koran, dan hadith, e Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-anatu min Allah, wal-ajalatu min ash-shaytan." Fer lesoz pozeman, sa li vinn depi Allah, fer lesoz vit, sa li vinn depi Shaytan. Prese dan bann kiksoz, li vinn depi Shaytan. E se baze lor sa hadith la ki bann oulama dan nou lepok dir, seki nou apel roul loto enn vites egzazere, sa li vinn depi Shaytan. Sa, li vinn depi Shaytan. Roul loto enn vites ki, koumadir, enn vites normal. Pa egzazere dan roul vit. Parski sa, li pa, nou Lislam pa'nn ansegn nou sa. Nou din pa'nn ansegn nou sa. Kan fini tape, fini mor, ler to pou dir mo'nn mor, tro tar. Si to'nn mor, ou sel pa tro pale ankor bon. Me to'nn sipa touy dimoun, oubien to'nn paralize toutlong to lavi, leres to lavi lor lili, pou res regrete sa vites ki mo ti roule la. Alor, enn mizilman, fodre pa li prese. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, an tusibu qawman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." O bann ki ena iman, kan enn fasik vinn avek enn informasion kot zot, verifie. Verifie. Bann frer, zordi zour, nou ena bann channel lor YouTube. Inn monte depi A ziska Z manti. Zis pou donn fos informasion. Zis pou donn fos informasion. Okontrer, dan enn fwa, enn, pa enn, pa sheikh exakteman, me koumadir li enn dimoun ki ena konesans, li fer boukou bann resers. Li dir, enn moman done, ti ena lor, sipa Facebook, sipa ki ete, Twitter, pa kone, bann zafer koumsa. Ti ena sertenn bann dimoun ti pe kritik sannla, kritik lotla, kritik sannla, kritik lotla. Pe fer krwar zot tel personalite. Apre, sipa enn konpagni inn aste, sipa Twitter, kan inn aste, ou kontan ou pa kontan, ou nasionalite pou aparet. Koumadir, ou pa pou kapav kasiet ou idantite. Li dir tou seki ti pe fer palab la, pa zot, pa bann vre dimoun, pa bann dimoun ki bann dimoun genuine, zot inn donn zot mem fos idantite. Zot inn donn zot mem fos idantite. Donk, ena dimoun ti kapav krwar, "Mo vwazin pe zour mwa," oubien "Dimoun dan mo landrwa pe zour mwa." Non, se dimoun andeor sa. Apre, inn al kone ki se dimoun deor, kan finn ena enn sertenn evolision. Donk, Allah Taala dir, "O twa ki ena iman, napa prese pou aksepte bann informasion." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, wa la taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan, tabtaghuna 'aradal hayatid dunya, fa 'indallahi maghanimu kathira." O bann ki ena iman, kan zot sorti dan lesemin d'Allah, rasir zot. Fatabayyanu, rasir zot. Wa la taqulu liman alqa ilaykumus salam lasta mu'minan. Selwi ki pe dir twa, ki pe fer twa salam, dapre enn tafsir, selwi ki pe fer twa salam, rasir twa, pa dir, twa napa reponn li, to pa mizilman. Twa pa dir li, to pa mizilman, li'nn fer twa salam. Kifer to pe dir li, li pa mizilman? تبتغون عرض الحياة الدنيا. To pe rod dunia, vedir bann obze dunia. Dan sa ayat la, Allah Taala pe montre nou ki, kan pe al jihad, nou zwenn enn dimoun ki nou pe doute, mizilman sa, kafir sa, mizilman sa, kafir sa. Li fer ou salam, aksepte so salam. Aksepte so salam. Pa dir, sa dapre li enn kafir, mounafik, sa nou sot so likou. Non. Rasir twa. Napa prese pou kouma to donn zizman, sa bizin mounafik. E azordi zour, kouma nou tann sa, kouma sa parol la leze lor lalang. Sa mounafik sa. Sa mounafik sa. Mounafik sa. Alor, kone ki enn dimoun, li akiz enn frer mizilman de mounafik, li egal a, kouma dir, enn lennmi de Lislam. Mounafik, se lennmi Lislam. Si sa mizilman la, li pa enn lennmi de Lislam, oubien akiz li de, kouma, lennmite pou Lislam, kone ki sa li grav. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, يا علي، إذا جلس إليك الخصمان فلا تقض بينهما حتى تسمع من الآخر كما سمعت من الأول، فإنك إذا فعلت ذلك تبين لك القضاء. Leprofet dir Ali, Leprofet ti anvway Ali kom enn ziz dan Yemen. Li dir li, "O Ali, kan le de adverser asiz kot twa, kan to'nn tann premie la so version, to pa port zizman tan ki to pa tann deziem la so version. Kan to pou ekout toulede zot version, lerla to pou kapav port enn zizman. Lerla to pou kapav port enn zizman." Donk, sa se enn prinsip de Lislam ki azordi zour, nou fer li lekontrer. Nou tann zis enn version, zis enn version, zis enn version. Nou napa ekout ditou lot version la e nou donn nou rezon e nou prezant nou kom bann dimoun ki extra konpran. Ekout toulede version. Par exanp, nou ena bann ka kot lager ant misie ek madam. Si ou ekout version madam la, ou kapav krwar pena enn madam ki pe pas pli mizer ki li lor sa later la. Si ou ekout zis version madam la, ou kapav krwar pli move misie ki so misie pena lor later. Answit, kan ou al ekout version misie la, ou va dir, "Non, non, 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 li ena so bout, li ena enn long bout pou li, enn gro bout pou li. Madam la osi, li ena so bout." Vedir, kan ou ekout de kote, lerla kiksoz la, li vinn diferan. Allah subhanahu wa ta'ala, li ti desann enn ayat dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn vinn kot so bann madam, li pe dir zot, "Allah Ta'ala finn dir mwa, dir mo bann madam swazir, zot pou swazir dunia oubien zot pou swazir axirat? Eski zot pou separe de mwa oubien non?" Enn moman done, kot bann madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot ti pe demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou ogmant depans lor zot. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Aisha dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li vinn kot mwa, li dir li, "إني ذاكر لك أمرا." O Aisha, mo pou dir twa enn kiksoz. "ولا عليك ألا تعجلي." Pa prese. Mo pou dir twa enn kiksoz, o Aisha, mo pou dir twa enn kiksoz la, to pa prese, "حتى تستأمري أبويك", ziska ki to konsilte to paran. ثم قرأ: إن الله قال: يا أيها النبي قل لأزواجك. La, Leprofet inn sit sa ayat la, o Profet, dir ou bann madam, si zot oule dunia, si zot oule axirat. Kot, vedir si zot oule separasion depi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Dan sa hadith la, nou trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn vinn kot Aisha. Pe dir, "O Aisha, mo pou dir twa enn kiksoz, to ena enn desizion pou pran. Pa prese, al konsilte to paran. Pa prese, al konsilte to paran." Si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir sa pou li, li so personalite, Aisha, enn pli bon madam ki ena lor later, enn tifi pli intelizant ki ena lor later, Aisha radiyallahu anha, Leprofet pe dir li, "Eski to pou kontigne res mo epouz, oubien to pou separe de mwa? Pa prese, konsilte to paran." Azordi, ou kone konbien madam demann khul, apre li vinn plore. Konbien misie donn trwa talak, enn sel kout li sorti Hanafi, li vinn Ahli Hadis. Nou ena mazhab Hanafi ki dir ou trwa talak, se trwa talak. Trwa talak, se trwa talak. Okontrer, se mazhab mazorite oulama. Nou ena sertin bann oulama ki, par Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir ou non, talak se enn sistem. Pa kapav donn trwa talak enn sel kout. Trwa talak, enn kout li kont enn sel. trwa talak dan enn sel sitiasion, li kont enn sel. Ena dimoun, toutlong so lavi li Hanafi. Dan so salat li Hanafi, dan so roza li Hanafi, tou Hanafi. Li gagn problem madam. Mo pe dir ou kiksoz ki traverse avek mwa. Li Hanafi, li vinn get mwa. Li oule, mo donn ou madam trwa talak, ki mo pou fer? Mo dir ou ki ou ete Hanafi. Li kontigne, ou pa kapav. Zis isi ou sot Hanafi, ou vinn Salafi enn sel kout. Zis isi ki ou, kouma ou pe rod ou lavantaz. Alor, ena bann dimoun, zot fini donn talak, apre zot rod fatwa. Ki mo kapav fer pou mo madam? Ou kone ki ena dimoun dir mwa, mo ena zanfan, be to pa ti kone kan pou donn zanfan? Kan pe donn talak, to pa ti kone to ena zanfan? Mo ena zanfan, aster li pe al realize li ena zanfan. Ena madam, fini pran khoul, fini al lakaz so mama, so papa, kapav refer nika, kapav retourne, mo misie pa, pena personn pou get li. Tousala se bann zistwar ki, enn fason pou ale, sa pou rakonte, li vinn vilin, sitin ena zistwar dan sa bann kiksoz la. Alor, Allah Taala protez nou. Nou bann frer, nou bann ser, Leprofet inn ansegn nou enn prinsip. Lislam inn ansegn nou enn prinsip. Pa prese. Kalkil lekonsekans, pa fini dir enn kiksoz dan koler, dan lemosion, dan sagrin. Kalme, pran, konsilte, kalme ou, lerla ou pran desizion, ou pou pran bon desizion, inshallah, me prese pran desizion, boukou fwa, oubien souvan, li terminn par regre, e parfwa bann kiksoz ki pa pou kapav repare, e dimoun la, li pou perdi so dunya, li kapav perdi so axirat, ki Allah Taala, li protez nou. Amin. Astaghfirullah. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ansegn nou par bann kiksoz ankor ki nou bizin pa prese, se pa prese pou trouv rezilta. Pa prese pou trouv rezilta. Nou ena nou bann prinsip, nou ena Koran, Hadith ki nou bizin pa kontredir, nou ena fason de bann salaf ki nou bizin mars lor la, sa se nou prinsip. Ki pe arive, ki pa pe arive, ki pou arive, ki pa pou arive, sa nou kit dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, tou kiksoz li koumsa, sirtou bann frer, nou ena sa problem la dan tarbiya bann zanfan. Nou ena sa problem la dan tarbiya zanfan. Enn papa, li pe fer tarbiya de so zanfan, li pe krwar kan li pe pez taket, lalimier pou alime, li pe dir sa, li pe fer sa, so garson pou fer sa, so garson pou fer sa. Non, li pa koumsa. Parfwa, enn zanfan, ou pe koz ar li, ou pe krwar li konpran, li pa'nn konpran. Ou rekoz ar li, ou pe atann li bien konpran, li pa'nn konpran. Alor, parfwa, ena paran, zot les zot anporte par koler, ena anvway malediksion lor zanfan, ena pous zanfan, ena koumans maltret zanfan. Alor, kone ki dan Lislam, nou ena apele pou pran pasians, e pa prese dan trouv rezilta, pa prese pou trouv rezilta. Ena dimoun, bann frer, kouma dan hadith Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ena dimoun ou kapav trouv li, toutlong so lavi, li pe amenn enn lavi ki nou ti pou dir abitan lanfer sa. Zis avan li mor, li'nn sanz so lavi, li rant dan Jannat. E koumsa mem, ena dimoun, toutlong so lavi, kan ou pe get li, ou pe krwar abitan Jannat sa. Zis avan so lamor, so realite manifeste, li koumans fer pese, li mor lor sa pese la, li pe rant dan lanfer. Donk, fodre pa nou prese. Fodre pa nou prese. Dan hadith Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "يستجاب لأحدكم ما لم يعجل." Allah Taala, li reponn dua tan ki to napa prese. Ki vedir prese? Leprofet dir, "فيقول دعوت ربي فلم يستجب لي." Leprofet dir, prese, se enn dimoun dir, "Mo'nn fer dua, pa'nn ariv nanye. Mo'nn fer dua, pa pe ariv nanye." E sa, nou trouv sa sirtou kan ariv ruqya. Kan ariv ruqya, enn dimoun pou vinn kot ou, ou pou dir li, "Be, lir soura Fatiha set fwa." Li dir, "Mo'nn lir." Be ki ou le plis ki sa ankor? Li, li pe oule koumadir, ou lir enn tipe an farsi ar li, ou koz ar djinn la, ou met enn de dialog ar djinn la, ou dir ou pe trouv komie djinn ena dan so lekor, lerla li pou pran ou kouma enn sanpion. E ki tousala initil, foste. Ruqya se lir Koran lor enn dimoun. E ki pena spesialis ladan, e pena pou amenn ou madam devan ninport kisannla. Sakenn fer so ruqya dan so lakaz. Selwi ki dan soufrans, ou amenn enn madam pou mo fer ruqya lor li, li dan soufrans. Mo kapav fer ruqya la avek plis sinserite ki limem li ti pou fer lor li. Li dan soufrans, Avek soufrans ki li pou fer sa ruqya la, li pou ena plis. Wi, ena dimoun, ena bann leta kot zot nepli kapav, zot nepli kone ki zot pe dir, sa bann lot sitiasion. Me tan ki enn dimoun kapav fer ruqya lor li, li fer ruqya lor li. Donk, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, Allah reponn dwa li, me kan to prese, Allah Taala, li napa pou reponn twa. E nou ena boukou bann lexanp. Nou terminn par enn parol de Imam Shafi'i rahimahullah, li dir, enn sef mizilman, kan li pe met enn amir dan jihad, kan li pe met enn amir dan jihad, ki kalite dimoun li mete? Ki kalite dimoun li mete kom amir? Li dir, thiqatan fi dinihi. Enn dimoun ki li amir dan jihad, li bizin enn dimoun ki nou ena konfians dan so din, li serye dan so din. Shuja'an fi badani. Li enn dimoun ki kouraze, li pa enn kapon. Li bizin ena din, li bizin enn dimoun ki pe la, ki pa las. Hasan al-ana, li bizin enn dimoun ki fer lesoz pozeman. Jihad pa'nn fer pou eksite sa. Pa'nn fer koumadir bann zenes pe dir, kan nou pou sorti, nou sorti. Pa, nou pa fer jihad par degou ki nou ena pou kafir. Nou pa fer jihad par domine ki kafir pe fer lor nou. Non. Jihad nou fer pou repous lemal, pa pou fer lemal kraz lor nou. Alor, Imam Shafi'i dir, e selwi ki li vinn enn amir, li dir, alla yahmil al-muslimin ala mahlaka bihal. Enn amir, fodre pa li pran bann mizilman, li al fer jihad dan enn fason ki tou inn tom dan ladestriksion. Nou al fer jihad, nou perdi. Kisannla ki jihad la sa? Leprofet inn fer jihad pou perdi li? Kan nou pran lavi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, konbien jihad finn ena, nou kapav konte konbien mizilman inn mor. Kapav konte lor ledwa. Tou sa bann ane ki Leprofet inn fer jihad, pandan 10 bann ane ki Leprofet inn fer jihad, kapav konte konbien mizilman inn mor. Kifer? Nou pa al fer jihad pou touy nou. Nou pa al fer jihad pou touy nou. Azordi zour, shahid, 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 shahid. Nou kontan. Enn ninport ki mizilman mor, si li shahid, nou kontan. Me pa sa, pa koumsa sa. Nou fer jihad pou Lislam gagn laviktwar. Nou fer jihad pou repous lemal de bann kafir. Nou pa fer jihad pou ki kafir la dir, serye ki nou donn lokazion pou kraz twa. Alor, sa se, li rant ladan, pa prese dan lavi. Lislam inn ansegn nou pa prese. Tou kiksoz ki nou fer avan so ler, nou napa pou rekolte so fri. Tou kiksoz ki nou fer avan so ler, nou napa pou rekolte so fri. E seki boukou dimoun azordi zour, kan zot pa'nn konpran jihad, zot eksite. Nou pa kontan Yahoud. Me kisannla dir to kontan Yahoud? Kisa mizilman ki kontan Yahoud la? Kisa mizilman ki kontan Yahoud? Ena bann kafir mem pa kontan zot. Aster to pe dir mizilman kontan zot? Pena mizilman ki kontan Yahoud. Me eski kapav manz ar zot? Eski kapav manz ar zot? Sa enn lot kestion. Si par eksitasion, par lemosion, par degou, non, nou pou manz ar zot, alor lerla nou pou trouv seki nou trouve. Ki Allah Taala protez nou, alor ki Allah Taala donn nou lakonpreansion. Selwi ki li pou obzerv sa prinsip la dan so lavi, inshallah, sa pou protez li, pou ki li pa vinn enn dimoun ki ena de regre dan so lavi, li pou amenn enn zoli lavi dan sa dunya la, e inshallah, enn pli zoli lavi dan axirat. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. أقيموا الصلاة.